Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны зындгонд гоймӕгты цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл зонадон басгарынӕдты республикон конкурс «Мӕ мыггаг мӕхи ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны сӕрыстырдзинады» финалон хай ӕмӕ схорзӕхджын кӕныны церемони. Этот конкурс своей целью имеет воспитание гражданского и патриотического воспитания подрастающего поколения. Но для меня, как организатора этого конкурса, более важным и главным является привлечение родителей семьи к работе вместе со своими детьми. Я думаю, что каждому ребенку всегда очень интересны именно те истории, которые касаются его семьи и его фамилии. Конкурсы хайад райстой республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ цыппар ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы онг, ӕдӕппӕтӕй дыууын ӕхсӕз ахуырдзауы. Конкурсы хайадисджытӕй алчидӕр жюрийы уӕнгты ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты базонгӕ кодта йӕ мыггагӕй иу кӕнӕ ма фылдӕр зындгонд адӕймагимӕ. В первой главе рассматривал проблемы происхождения осетинских фамилий. Во второй главе я попытался описать и проанализировать версии происхождения фамилии Габараевых. В третьей главе дается подвиг Реваза Габараева, который прославил нашу страну во время Великой Отечественной войны. Я хочу начать рассказ про то, какой вклад в историю Южной Осетии внесли члены моей семьи как деятели культуры. И начать я хочу с главы нашей семьи Джиоева Феликса Тамангу. Джиоев Феликс Ильич родился в 1941 году. Окончив школу, он поступил в Московский авиационный институт. Организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ конкурсмӕ стыр хъусдард ӕрцыд скъоладзауты ӕрдыгӕй. Компетентон жюрийы сконды уыдысты ахуырады министрады ӕмӕ паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ, филологтӕ, историктӕ, этнографтӕ. Адӕймаджы зӕрдӕ барухс вӕййы уартӕ хъӕутӕй дӕр ирон сывӕллӕттӕ тынг хорз дзурынц уырыссагау. Иуылдӕр ӕй уырыссагау фӕдзырдтой, артисты хуызӕттӕ сты иуылдӕр. Ноджыдӕр мын цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фӕлӕ курӕг дӕн, ирон адӕм стут, ирон мыггагыл дзурут, уӕд ыл фыццаг иронау зӕгъут. Мах та куыд базондзыстӕм сӕ миниуджытӕ нӕм ӕви ӕрмӕстдӕр иу фӕрӕзы тыххӕй базонӕм, чи сты нӕ фыдӕлтӕ, сӕ уыдысты, йӕ дӕсныйад цы уыди, сӕмӕ уыди, сӕмӕ тасыди, шы зыдта, сӕмӕ шы куыст кодта, афтӕ дарддӕрмӕ, дарддӕрмӕ, дарддӕр. Конкурсы хайадисджыты куыстытӕн ӕмӕ раныхӕстӕн жюри скодта стыр аргъ. Хайад исджытӕ се ппӕт дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлахиздзауты дипломтӕй. И мы решили каждому из этих ребят дать диплом победителя. Они писали о своих родных, о дедушках, папах. Но как же это не оценить и дать ему третье место или... Нет, они все победители. Фӕсивӕдӕн мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын, цӕмӕй кӕд искӕмӕн тынг стыр сгуыхтытӕ ӕмӕ стыр размӕзыдтӕ ма уа, уӕддӕр фыццагдӕр уый иуылдӕр ӕнӕниз, амондджын ӕмӕ хорз ирон адӕм рацӕуой. Дипломом победителя награждается Тибилова София, учащаяся пятого класса гимназии «Альбион». Тедеев Аспар, учащийся четвертого класса Дзавской среднеобразовательной школы. Конкурс Мӕ мыггаг мӕхи ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны сӕрыстырдзинад. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ауагъта фыццаг хатт. Фӕнд кӕнынц ӕрвылазонӕй скӕнын. Фидӕнмӕ та конкурс нысангонд ӕрцӕудзӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 80 азы цы хӕсты бонмӕ. Тыбылты Эльвира Коцтаида информацион рауагъд абон.